Sabarnya, sabar. Udah, ntar aye ke rumah Babe Ido dulu. Ntar aye nyusul dah, lu duluan ke perapatan. Eh, tapi jangan lama-lama. Ntar aye dilelerin. Siapa? Yaudah, aye pergi dulu dah. Jadi ya. Waduh, Umi yang tomboy udah jadi cantik banget. Apa kagak ngenalin? Sotoy. Fishing, tahu artinya aja kagak. Lah fishing, Fishing apaan fishing? Fishing ada lagunya. Apa itu? Ada fishing pala baby, oh. Fishing pala baby, fish. Apa itu? Lah fishing artinya mancing. Kok fishing artinya mancing? Lah emang apaan? Woi netizen! Fishing nggak tahu itu kalau misalkan abis ngompol, tuh pagi-pagi, bawa fishing lu. Apa sih? Bawa fishing. Fishing. Itu apaan? Fishing. Pesing, pesing mah, aduh, palaku pesing. Mancing. Ini dari warnanya harus hijau dong. Tuh, keren nih. Waduh. Wih, wih, wih. Wih. Abang ngapain? Anda galau. Ayah ini tukang foto keliling, jadi fotonya harus keliling juga. Ya. Ya Allah, pintar banget ya orang. Abang ngapain mau kemari? Ayah mau moto-moto di sini. Oh, Kok moto? Kamu tahu ini apa? Kamera. Iya, yang bilang kompor siapa? Ya kan situ yang bilang. Sombong banget nih orang ya. Sabar, sabar, sabar. Woi guys. Kura-kura makan duren. Eh, durennya belum matang. Cakep. Ini kamera paling keren. Muka yang demek bisa jadi ganteng. Ya. Kenapa nunjuknya di sini? Emang sih ngeces begini. Eh, foto dong. Ini. Tuh, muka abang jadi ganteng di sini. Oh iya. Karena muka abang tuh fotogenik. Fotogenik. Jadi, di fotogenik, Bang. Fotogenik. Ayo deh, Bang. Ini fotogenik. Fotogenik. Foto ronsen. Foto ronsen yang buat rumah sakit. Yang warnanya cuma hitam putih doang. Aduh. Ampun. Woi netizen. Sabar ya, kita mau dipoto-foto dulu ya. Sambil nunggu, mendingan kita lihat no, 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 no. Tuh. Nih, air rebusan beras. Air rebusan beras. Tumben lu masak air sampai empuk banget ini. Be, sini sini, masuk masuk masuk. Duduk duduk duduk. Iya be, iya be. Gimana? Udah siap belum lo? Babe mau ngasih kerjaan lagi buat lo nih. Ayo sih siap aja be. Apa yang Babe suruh, ayo rela. Yang penting Babe senang. Itu dong. Yang penting lu harus ikhlas. Kalau lu ikhlas, rezeki pasti naik kelas. Bener be, ayo mah ikhlas bener. Tenang aja, nggak dipikirin tuh apa gajinya. Apalagi itu. Tenang, rezeki tuh nggak bakal ketuker. Kalau rezeki lu nggak ada, siapa yang mau nuker? Deh, to the point aja. Kebanyakan bahas bis-bus lu. Apaan tuh? Basa-basi busuk. Eh, lu udah makan belum? Pakai nanya, ya belum lah. Makannya ada raginang rasa strawberry apel. Ginang rasa strawberry. Nyak, ini enak banget loh, Nyak. Iya lu orang belinya 2 tahun lalu. Hah? Tapi nggak apa-apa, Nyak. Kalau ya masih enak ya alhamdulillah, kalau enggak ya ya udah. Basi. Ya mati dong. Agak, kan bawa power bank. Kan coba. Jadi gini nih, Babe mau minta tolong sama lu nih. Besok pagi, lu ke kota dah. Beli sekarung garam. Beh, ayo boleh ikut nggak? Iya Beh, kita juga udah lama nggak ke kota. Butuh piknik tahu. Ya bocah, kagak boleh, kagak boleh. Kecuali kita sekeluarga baru boleh. Nih, nanti asik nggak? Oh, tuh kan. Nah, oh, udah cantik. Ya kan sekarang gak sia-sia dong nyak sekolah di STM jurusan tata rias. Semua gadis-gadis di kampung ini lewat. Lewat mana? Jangan. Ya lewat kecantikannya lah. Ah bagus, tapi bohong ya? Iya, bohong. Mimi, lu itu esotik, Mi. Emang nih, Mi, pas pertama dilihat kagak cantik, Mi. Tapi kalau udah diamatin, diperhatiin, baru semua orang pada sadar. Sadar kalau cantik. Sadar kalau emang Umi hancur. Lah, kan dapat hancurnya dari Nyak. Ayo mana anak Nyak? Eh, Mi, tapi jangan salah, Mi. Kehancuran di wajah Umi itu sekarang sudah tertutupi dengan makeup, ya kan? Mulai dari hidungnya jadi mancung, pipinya jadi tirus, dagunya jadi lancip kayak pensilan SD. Ajem dong, Nyak. Bisa buat motong mangga. Aduh. Salam. Salam. Umi, apa? Matanya biru banget habis dipukulin. Ini Edo dah, Pak. Mi, jadi nggak kita ke perapatan? Tunggu. Apa tadi ya? Apa? Ke perapatan. Mau ngapain? Mau ajak anak ayah minta-minta? Anak ayah udah cantik begini. Ayo udah janjian bertiga sama si Mora mau pergi ke kota nyari make up si Umi. Lah, lu ngapain ke kota? Lihat keramaian. Lihat keramaian aja kudu ke kota. Lu bakar aja rumah biar rame. Sabarnya, sabar. Udah, ntar ayo ke rumah Babe Ido dulu. Ntar ayo nyusul dah, lu duluan ke perapatan. Eh tapi jangan lama-lama. Ntar ayo dolerin. Siapa? Yaudinya, ayo pergi dulu dah. Jadi ya. Waduh, Umi yang tomboy udah jadi cantik banget. Apa kagak ngenalin kayak artis Pevita Pierce, tapi beda. Kayak Marshanda, tapi beda. Kayak Prilly Latuconsina, tapi beda. Ya, beda semua ngapa lu sebutin? Lu pada kemarin mau ngapain sih? Mau ngajak lu main bola ntar sore. Kagak ada. Ngajak main bola. Ya, Umi ini udah menjadi wanita seutuhnya. Kagak ada yang namanya main bola. Yang ada nih, lu pada nih, ikutin Umi main bola bekel. Jangan deh, Nyak. Ntar keterusan lagi main masak-masakan. Ntar main dandan-dandanan lagi. Sorry ya, Nak. Ah, yaudah, pada minggat dulu semua. Ya udah, adinya aja kita ajak main bola. Ngomong. Lu pada minggat lu. Ayo, bro. Mereka minggat. Lu ngapa? Masalahnya. Nyak. Ih, udah deh. Lu mending ke kota sekarang, beli makeup, oke? Iya. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Sambil main bola kan? Maaf. Canda. 2, 3, 4. Kenapa sih lu? Belum pernah ngeliat uang banyak? Iya, Be. Nih, duit buat beli garam sekarung. Kasihnya jangan setengah-setengah, kasih semua. Ih, Udah nih, gue hitung dulu ya. Nih. Udah. ingat lo, Iya, kenapa lo? beli garamnya sekarung. Iya. Ingat ya, Iya. jangan yang palsu, yang plastik tuh. Lah, emang ada Nyak garam plastik? Ada, kalau orang jualannya nggak pakai hati. Saya dimarahin sih, Nyak. Nyak kan yang ngomongin orang, ngapa marahnya sama dia? Iya, Monsi. Mosi. Iya, bye-bye. Hati-hati tuh bawa duitnya. Ya udah dah, kita pamit nih Nyak. Be, mau ke kota. Hati-hati ya Bang Mora. Dadah. Dadah. Ih, genit banget sih. Itu kan pangeranku. Aku bilang aku. Heh. Ngapain sih pada sebutin Bang Mora? Emang kagak ada yang cakepan dikit apa? Lebih dari dia? Lah, ini dapetnya babe. Nah, Babe mah cakep. Babe dapetin Nya. Babe lagi beli permen cicak, dapat hadiah. Hadiahnya Nya. Heh, jongkok gak lo? Jongkok mulu emang toilet. Ah, pergi lo. Iya. Sana pergi. Ayo buruan dong ah. Lama bener sih ah. Aduh. Mi. Tungguin dong. Masa Miss Universe ditinggal udah cantik-cantik begini? Buruan dikit lagi kita nyampe kota nih ah. Ayo dong, Mi. Cepet, Mi. Ah, lama lah. Aku berat pipis. Udah lu pipis di semak-semak aja. Ntar gua sama Mora jagain. Iya, Mi. Cepet, Mi. Ah. Ah, ntar lo pada ngintipin lagi. Awas lo. Awas lo ngintipin lo, sial lo ntar. Merem. Bintitan mata gue. Umi tuh di mana-mana emang nyusahin nih. Main bola nyusahin, tadi kelaparan, sekarang kebelet pipis. Tapi biar bagaimanapun dia sahabat kita. Bener banget sih, Dap. Umi, cepet, Mi. Lama lo, Mi. Umi. Mana sih ini orang lama banget ah. Umi. Kita tinggalin aja yuk. Ayo, Mi. Weh, jangan dong. Ngapa lu? Tuh kan, Dap. Mi, sebentar, Mi. Gue kan bener kan, Dap. Gue bilang apa? Dari tadi ada yang ngikutin gue. Perasaan lo kali. Benar ini, Mi. Itu Benar. bayangan lo kali. Bukan. Bukan, Mi. Di sana, Mi. Ada! Mau! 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 Masuk. Itu takut ah. Lu begitu aja. Daripada berdua masuk. Ah. Itu ada orangnya nggak sih? Kok kayak kagak ada tanda-tanda kehidupan? Sepi banget kayak kuburan. Hello. Sepeda. Good afternoon. Nih, orangnya kagak ada kali. Tapi gue di cantik belum? Kan kali aja penjual garmi cakep gitu terus gue bawa ke emak gue ini calonnya. Ah, sama tukang garam aja genit lo. Mau dikasih makan garam mulu. Cemburu lo. Audisi aja. Emang kepilih lagi kagak. manja, Ayo masuk. lagi pengen dipanja. Lu seneng duluan, Dap. Lu ah, Lu seneng duluan. gue nih. Iya. Ya udah iya. Sono. Nggak berani gue. Ah, sono cepet duluan. Siapa lo? Lu dong siapa? Ngapain lu ngagetin lu? Ayah pemilik rumah ini. Pemilik rumah ini ngapain tidur di bawah bang? Ada balik no. Rumah-rumah gue. Gue mau tidur di atas genteng. Gue mau tidur di atas kompor. Gimana gue? Emang abang ngapain di rumah ini? Gue pemilik rumah ini, penjual garam.